الحمد لله الكريم الجواد رب العباد والهادي إلى سبيل الرشاد. نسأله تبارك وتعالى أن يسلك بنا وبكم طريق خير العباد، وأن يحفظنا وإياكم من أهل البغي والعناد أهل الظلم والفساد، وأن يبلغنا وإياكم في عافية كل مراد. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد سيد الأسياد الذي أتانا بالهدى وطريق الرشاد، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الحشر والمعاد. أما بعد، فإنه مما تقر به العين ويثلج الصدر ويسر الفؤاد أن نرى هذه الجموع الغفيرة والذي تبلغ الألوف المؤلفة يجتمعون في مسجد واحد وفي مكان واحد، حرصا على الازدياد من العلم، وحرصا على استماع العلم، وحرصا على مجالس العلم والخير. وهذا إن دل على شيء فإنما يدل على أن الشعب الإندونيسي ما زال فيه شيء من الخير والبركة، وما زال أكثر أهله محبين للخير. فنسأل الله أن يثبتكم جميعا على الهدى، وأن يحفظكم من كل سوء إن شاء الله تبارك وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. Al-Habib Al-Allamah Al-Fadil Al-Habib Salim bin Abdullah Syatiri, beliau menyampaikan pembukaannya dengan mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhannya hamba yang memberikan jalan kepada kita semua, kepada jalan yang penuh dengan petunjuk, jalan yang mengajak hamba menuju kepada kebaikan seorang hamba dan menyelamatkan daripada segala macam kerusakan, jalan yang menuju kepada kebaikan bagi seluruh hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian beliau juga mengucapkan salawat dan salam kepada Nabi besar Muhammad SAW, yang mana beliau adalah sebagai manusia yang memberikan jalan menuju petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan jalan tersebut manusia mendapatkan kebaikan di dalam kehidupan dunia ini. Sungguh beliau Sayyidi Al-Habib Salim mengucapkan kegembiraan yang sangat besar di dalam hati beliau dengan berkumpulnya manusia yang begitu banyak di masjid yang mulia ini, masjid yang dimuliakan oleh Allah, sebagai penglihatan bahwasanya itu adalah keinginan yang begitu kuat, yaitu keinginan yang begitu dalam dari masyarakat di sini kepada ilmu dan kepada majelis-majelis yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini merupakan alamat atau merupakan satu pertanda bahwa diturunkannya keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada masyarakat di sini, masyarakat pada umumnya yang tertarik kepada majelis-majelis khair tersebut. ونريد أن نتكلم على أهم شيء في الواقع وعلى حديث الساعة، لأن العناوين كثيرة والعلم واسع والوقت قصير، لا يكفي أن نتكلم في كل شيء، ولكننا نختار من المواضيع المهمة موضوعا مهما، وهو أداء الحقوق لأربابها، والكلام على التقصير في حقوق الوالدين والأرحام والجيران وغير ذلك. فلنخصص الكلام على هذه الأشياء، لأنه في هذه البلاد كثير المتقاطعين وكثير المتنافرين وكثير من المقصرين في حقوق بعضهم بعضا. ومن دعاء سيدنا الإمام الحبيب علي بن محمد الحبشي: اللهم عرفني حقك ووفقني للقيام به، وعرفني حق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ووفقني للقيام به، وعرفني حق كل من له حق عليه ووفقني للقيام به، وأعني على أداء الحقوق جميعها على الوجه الذي تحبه وترضاه برحمتك يا أرحم الراحمين.
Beliau Sayyidi Al-Habib Salim menyampaikan bahwasanya di waktu yang kesempatan yang sangat pendek, semua yang mau dibicarakan sebetulnya dikhususkan kepada masalah-masalah tertentu, karena kalau waktunya disampaikan semua tidak akan cukup. Maka beliau mengambil maudhu atau mengambil kesempatan ini untuk berbicara masalah kurangnya atau masalah yang berhubungan dengan orang tua dan hubungan dengan silaturahim, di mana banyak sekali terjadi pada masyarakat saat ini putusnya silaturahim, sehingga beliau mengambil kesempatan ini untuk mengingatkan kita semua tentang pentingnya menyambung silaturahim, seperti apa yang disampaikan oleh Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi di dalam doanya, bahwasanya beliau meminta kepada Allah untuk supaya agar Allah Subhanahu wa taala menyampaikan kepada beliau haknya Allah Subhanahu wa taala dan bisa menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala atas haknya Allah kepada dirinya, juga kepada haknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga bagaimana menjalankan apa yang sudah diwajibkan terhadap haknya Rasulullah kepada dirinya, juga kepada haknya orang lain, haknya saudaranya maupun haknya kerabatnya, dan bisa mendirikan hak saudara dan kerabatnya kepada hak yang sebenar-benarnya, dan juga hak-hak yang lain agar dia bisa menjalankan itu sebagai kewajiban baginya dalam menjalankan hak orang lain untuk mendirikan hak tersebut. فتنقسم الحقوق إلى قسمان: حقوق واجبة يجب على المسلم أن يؤديها، وحقوق مندوبة يسن للمسلم أن يؤديها. فمن ترك شيئا من الحقوق الواجبة كان آثما عاصيا يتعرض لعذاب الله بعد الموت، ومن ترك الحقوق المندوبة أحرم نفسه الكثير الطيب من الخير ومن الحسنات. فمن ذلك حقوق الوالدين. الوالدان لهما حق عظيم على كل واحد من أولادهم. قال الإمام الحداد: والوالدان لهم حق يقوم به من يتق الله والمدلون بالنسب. قال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. فهنا في هذه الآية جمع الكثير من الحقوق الوالدين. أولا قوله وبالوالدين إحسانا، أي ينبغي أن تعامل والديك معاملة حسنة، فلا تناديهم إلا بالتعظيم والاحترام: يا سيدي، يا سيدتي، يا والدي، يا والدتي. أما أنه يناديهم فيقول للأب الكبير في السن: يا شيبة، أو يا مخرف، أو ينادي أمه العجوزة: يا عجوزة، يا مخرفة. هذا يعتبر من قلة الأدب. يخشى في المستقبل إذا كبرت أن يأتونك أولاد ينادونك بمثل هذه الكلمات جزاء وفاقا. ولهذا قال: وبالوالدين إحسانا. ومن الإحسان لهما تعظيمهما وتقبيل يديهما وركبتيهما وقدميهما. وقد ذكروا أن رجلا تخلفا عن رفقته، فلما جاء قالوا: ما لك تأخرت؟ قال: إنني كنت أطوف في الجنة. قالوا: وكيف تطوف في الجنة؟ قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الجنة تحت أقدام الأمهات، وإنني كنت أقدم قدمي أمي وبذلك صرت أطوف في الجنة بشهادة قوله صلى الله عليه وسلم: الجنة تحت أقدام الأمهات. ولأجل هذا الحديث أوصى كثير من الصالحين بعد الموت أن يدفن عند قبر أمه، كالحبيب
علي بن طاهر الحداد والحبيب الوالد عبد الله بن عمار الشاطري أوصى أن يدفن عند قبر أمه وغيرهم كثير من الصالحين. كما أنه أيضا من بر الوالدين أنك تنفق عليهما بسخاء لا ببخل، وتقضي حاجاتهما وتدخل السرور عليهما. أن بعض الشباب يحرص على أن يحترم ويبر بعض الحبايب. إذا قال الحبيب فلان خلاص يترك والديه، يترك أبوه وأمه ويخدم الحبيب فلان، فهو يعمل بالسنة ويترك الفرض، مثل الذي يستعمل عمامة ويخري بلا سروال وبلا إزار. إيش عورتك؟ هذا هم، هذا إمام وكيل، وهذا كذلك. وقد ورد في الحديث أن كلمة الآباء والأمهات تطلق على 3 أصناف، منهم أبوك الذي أولدك، وأبوك الذي علمك، وأبوك الذي زوجك بنته، كلهم آباء. قد روى الإمام أحمد بن حنبل بسنده إلى النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: آباؤك 3، من أولدك ومن علمك ومن زوجك بنته. كما أن من الإحسان للوالدين أيضا أنك تساعدهما في المشي وتركبهما على الشيء المناسب، لا تدعهما يمشيان إلا عند الضرورة والحاجة، وكل ذلك يعتبر من الإحسان المشار إليه بقوله: وبالوالدين إحسانا، وخصوصا عند الكبر والشيخوخة. ولهذا قال: إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما، فتخاطبهم بالاحترام ولا تكلمهم بغير احترام. ولهذا ولا تقول لهما أف، لو علم الله أن كلمة أدنى من أف لجاء بها. ولهذا قال: ولا تقول لهما أف ولا تنهرهما، لا تخاطبهم بعنف ولا بصوت مرتفع، وقل لهما قولا كريما، قولا حسنا. ثم أمر بالتواضع لهما فقال: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. ثم أمرك أن تدعو لهما دائما في حياتهما وبعد موتهما، وقل: رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. تذكر أيام طفولتك وكنت صغيرا، ربوك وصبروا على بكائك وعلى صراخك، ولا سيما في جوف الليل. ربما توقظ أباك وأمك ويقومون لأجلك وهم فرحون مستبشرون، لا يغضبوا ولا يزعلوا، يصبرون على صياحك وعلى مرضك وعلى تصرفاتك. فكما صبروا عليك في الصغر يجب أن تصبر عليهما في الكبر، وما صبروا عليك في الصغر هم يتمنون طول عمرك وطول حياتك. وهكذا ينبغي تصبر عليهما في الكبر مع محبتك لطول أعمارهم. أما أنك تصبر عليهم في الكبر وتتمنى موتهم، ومتى الشيب إذا بيموت، متى العجوز بتروح، أتعبتنا. تذكر ولد كيف كانوا معك، كيف صبروا عليك على تربيتك. وهكذا ينبغي للمؤمن أن يكون. ولهذا قال: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Beliau Habib Salim tadi menyampaikan tentang masalah hak, bahwa hak itu terbagi menjadi 2 macam, yaitu hak yang wajib dan hak yang sunnah. Adapun hak yang wajib
itu adalah hak yang wajib dijalankan, yang jika kita meninggalkannya maka otomatis kita akan mendapatkan dosa yang sangat besar dan termasuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan mengenai hak yang sunnah, maka itu disunnahkan kita untuk menjalankan. Karena kalau kita meninggalkan daripada hak-hak yang sunnah, walaupun itu tidak wajib, maka ditakutkan kita diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan hal-hal yang baik, hal-hal yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan di antara hak yang wajib, beliau Sayyidil Habib Salim mengatakan adalah yang paling utama adalah haknya orang tua. Itu adalah hak terbesar kepada setiap orang, setiap manusia. Haknya orang tua kepada anaknya. Karena Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Qur'an, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana ilal akhir. Yang dimana bahwasanya Allah Subhanahu wa taala meminta kepada kita semua untuk berbuat baik kepada orang tua kita, bermuamalah, berhubungan dengan orang tua kita, menghormatinya dengan sebaik-baik hormat. Maka jangan sampai muamalah hubungan kita dengan orang tua adalah muamalah yang tidak baik. Jangan sampai apalagi mendapati orang tua yang sudah tua atau yang sudah memiliki banyak kekurangan dengan memanggil dengan panggilan-panggilan yang tidak baik, panggilan-panggilan yang tidak pantas. Misalnya memanggil dengan panggilan wahai orang tua, atau wahai si tua, atau orang yang tidak mampu, wahai orang yang tidak bisa apa-apa, ya ajuzah, atau seorang ibu yang sudah tua bangka atau tidak bisa apa-apa. Janganlah dikatakan demikian. Panggillah dengan panggilan-panggilan yang sempurna. Panggillah dengan panggilan-panggilan ya Sayyidi, wahai tuanku, wahai ayahku, wahai tempat kehormatanku. Panggillah dengan hal-hal tersebut. Karena sesungguhnya perbuatan durhaka kepada orang tua itu nanti pasti akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala kepada keturunannya. Maka sebaik-baik kita adalah dengan benar-benar menjaga berhubungan baik dan menjaga akhlak kita kepada orang tua kita. Ciumlah tangannya dengan seraya ta'zim kepadanya, mengagungkan orang tua kita, karena kita tahu bahwasanya mencium tangan orang tua adalah termasuk akhlak yang mulia. Seperti apa yang pernah diceritakan bahwasanya seseorang terlambat untuk memenuhi satu panggilan jihad. Ketika ditanya, kenapa engkau terlambat? Maka orang tersebut mengatakan, sesungguhnya aku telah menjalankan atau bertawaf di depan atau mengelilingi daripada surga. Maka ditanya, bagaimana kamu tawaf kepada surga atau mengelilingi daripada surga? Maka si orang tersebut, orang soleh tersebut mengatakan bahwasanya, apa engkau tidak pernah mendengar hadis Rasulullah SAW, al-jannah tahta aqdamil ummahat, surga berada di bawah telapak kaki ibu. Maka dengan itu aku mengutamakan orang tuaku dalam berkhidmah kepada orang tuaku sebelum aku memenuhi panggilan-panggilan yang lain. Maka dari itu aku hormati orang tuaku demikian. Kemudian bagaimana juga Habib Salim memberikan bagaimana kita menjalankan berbuat berbakti kepada kedua orang tua kita adalah yang selanjutnya dengan memenuhi hajat-hajat orang tua kita. Penuhilah hajat mereka, isilah hati mereka dengan kesenangan, hormati mereka dengan sebaik-baik hormat. Jangan menghormati mereka hanya sekedar saja, masukkan dalam hati untuk menghormati mereka. Beliau juga mengkritik sebagian orang yang mana seseorang menghormati seorang habib besar atau seorang ulama besar yang sedang datang ke tempatnya atau ke kotanya, tetapi dia tinggalkan orang tuanya. Begitu ada seorang ulama besar datang, orang tuanya ditinggal, tidak digubris, yang digubris urusan yang sunnah, menghormati yang lain. Maka sebetulnya seharusnya dia menghormati orang tuanya dahulu, pentingkan urusan orang tuanya dahulu dibandingkan mementingkan urusan yang lain. Betul, menghormati orang lain, menghormati seorang ulama adalah satu hal yang baik, satu hal yang bagus. Tetapi menghormati orang tua adalah hal yang wajib. Menghormati orang tua adalah hal yang penting. Seperti bagaimana seseorang diibaratkan oleh beliau Sayyidi Al-Habib Salim, orang pakai imamah tapi dia buka auratnya. Dia mengutamakan imamahnya tapi dia terbuka auratnya. Ini satu hal yang sangat tidak pantas, satu hal sangat yang tidak baik. Menutup aurat adalah hal yang wajib, memakai imamah adalah hal yang sunnah. Begitu pula beliau Sayyidi Al-Habib Salim menyampaikan apa yang dikatakan oleh Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu taala anhu, bahwasanya orang tua yang dimaksud di sini itu ada tiga, yaitu yang pertama adalah
seorang orang tua yang telah melahirkanmu. Orang tua yang telah melahirkanmu yaitu ayah ibu kandung kamu, itu adalah orang tuamu. Kemudian yang kedua, beliau mengatakan orang tua juga termasuk adalah yang telah mengajarimu atau memberikan kepadamu ilmu. Kemudian yang ketiga, beliau memberikan keterangan yaitu orang tua adalah engkau yang menikah dengan anak perempuannya, atau dengan kata lain dia adalah mertuamu. Maka dari itu jaga hak-hak mereka. Mereka memiliki kedudukan terhadap dirimu, karena itu termasuk adalah perbuatan berbuat baik kepada orang tua. Kemudian beliau mengatakan hati-hati terhadap seperti apa yang disampaikan oleh Allah, fala taqul lahuma uffin. Janganlah engkau mengucapkan satu kalimat uff, yaitu kalimat yang sangat berbahaya, kalimat yang menyebabkan kemarahannya Allah Subhanahu wa taala. Jaga kalimat tersebut jangan sampai keluar dari lisan seorang anak kepada orang tuanya. Maka apalagi seorang anak yang mengucapkan kalimat-kalimat dengan suara yang sangat tinggi, suara yang sangat membuat orang tua mungkin merasa tidak aman. Wala tanharhuma, janganlah engkau membentak, janganlah engkau mengucapkan kalimat-kalimat yang tidak baik dengan suara yang keras, karena sesungguhnya itu adalah hal yang berbahaya bagi dirimu. Wa qul lahuma qaulan karima wahfid lahuma janaha dhulli minar rahmah. Sesungguhnya dikatakan dalam firman Allah Subhanahu wa taala yang disampaikan oleh beliau Sayyidi Habib Salim tadi, hendaklah engkau menundukkan daripada sayapmu atau kemampuanmu di hadapan orang tuamu, bagaimanapun keadaanmu, sekuat apapun kepadamu. Maka itulah yang diminta oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka orang tua kita. Maka berilah kepada mereka rasa aman, rasa rahmat, karena sesungguhnya saudara-saudara sekalian, perlu kita ketahui bahwasanya orang tua kita sangat mencintai kita. Ingatlah masa kecil kita, ingatlah keadaan diri kita ketika kita masih kecil. Orang tua kita bersabar dengan keadaan kita, orang tua kita sabar dengan tangisan kita, orang tua kita sabar dengan sakit kita, dengan keadaan kita yang bagaimanapun. Mereka merasa senang dengan kita semua. Maka dari itu wajiblah bagi kita semua untuk sabar kepadanya ketika orang tua kita sudah tua, orang tua kita sudah banyak memiliki kekurangan, sebagaimana sabarnya orang tua kita kepada kita ketika kita masih kecil. Ingat bahwasanya orang tua kita menghadapi kita dengan berbagai macam pola tingkah, rasa yang dihadapi orang tua kita ketika mengasuh kita masih kecil, berharap untuk kita panjang umur, berharap untuk kita bisa sampai dewasa, berharap untuk kita bisa sehat sampai dewasa. Begitulah cinta orang tua kita, tulus untuk mengharapkan kita hidup selamanya atau hidup di alam dunia ini dalam keadaan sehat. Sedangkan mungkin bagi sebagian orang, merawat orang tuanya yang sudah tua, merawat orang tuanya yang sudah mengalami banyak sekali kekurangan, mereka seakan-akan mengatakan ini orang sudah tua, sebentar lagi dia mau mati, sebentar lagi dia sudah mau masuk kubur. Maka ini adalah satu perbuatan yang sangat tercela, satu perbuatan yang sangat berbahaya, dan ditakutkan ini orang-orang tersebut jauh dari rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala.